Nan dam cio hna maw? Lungmali phu sin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2025 Nohawng ni 18 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Hmaingun Ṭhabor ka si. CDF Lautu le MDF kar buainak cu kan cohlang lo tiah Chinram cozah nih an thanh. Chinram chungah atu lio a cang cuahmahmi MDF le CDF Lautu kar buainak cu anmah pahnih kar buainak lawng a si i Chinram cozah nih mah le mah kar buainak le i thahnawnnak cu kan cohlang lo pinah cu kahdohnak ahcun kan i tel lo tiah Chinram cozah nih February ni 17 ah cathanh an chuah. Chinram cozah cu Chinram sersiamnak ding, Chin miphun kan i lungrualnak ding le Chinram chungah sac ralhrang nawlngeihnak a hrambongh ding, Chinram chungah kahdohnak le ramkhel kongah lungrual tein kan kal khawh nakhnga kan i zuam cuahmah lio a si. Chinram cozah nih atu lio i kan ton cuahmahmi Chin miphun mah le mah kar i hmuhthiam lonak vialte hi a dih dongh khawhnak ding ah biatak tein kan i zuam cuahmah lio a si. Dohthlennak caan chungah pengtlang, hmunram le Chin miphun mah le mah kar ah ralkap thazaang chap i hmunram ko i timh ding a si lo. Cucaah Chin miphun kan i lungrual khawh nakhnga biapi ah chia in Chin miphun cheukhat unau kar i a chuakmi buainak hi kahdohnak le thisen i chuahnak in a phichuak kawlnak cu ngol i remdaihnak lam he i funtom khawhnak lam tu kawl ding in sawm le forhfial kan in duh hna tiah Chinram cozah nih cathanh an chuahmi ah an langhter. CC ralkap le ṭangṭi phu hna nih Kale Gangaw kar um sac sakhan panga an lak. Sagaing ramṭhen Kalaymyo thlanglei Kale Gangaw lampi cung i a ummi Tangtaya khuathar khuahlun Mandaw le Cianta khua um sac ralhrang sakhan pali cu Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih February ni 15 le ni 16 ni ah kahdoh in an lak khawh chap i ninga chungah sac ralhrang sakhan panga an lak khawh kong tualchung kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. Kale peng thlanglei Kale Gangaw lampi cung i a ummi sac ralhrang sakhan pawl cu Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih a luancia February ni 11 ni thawk in luhhnawh in an kah i sac ralhrang nih cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah chih bu ah ṭangṭi phu hna nih sakhan panga an lak khawh cang tiah theih a si. A luancia February ni 12 zong ah Kale peng thlanglei Kale Gangaw lampi cung i a ummi Kabani sac ralhrang sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak i February ni 15 ah Mandaw khua le Angtaya khuathar khuahlun i a ummi sac ralhrang sakhan an lak khawh chap. Cu pinah February ni 16 zong ah Cianta khua um sac ralhrang sakhan zong an lak khawh chap tiah ral lei thonglaknak hrampi nih an chim. Kabani sac ralhrang sakhan la kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in minung pahra nak tlawm lo an thi i 20 leng an tlaih hna pinah hriamnam tam ngai zong Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an lak. Sakhan la kahdohnak caan chungah sac ralhrang lei in minung 15 hrawng an thi cang tiah ral lei phunglaknak hrampi nih cun an chim. Atu bantuk in Kale peng thlanglei Kale Gangaw kar i kahdohnak a fah ruangah sac ralhrang nih nifatin ti awk in cunglei kahdohnak pehzulh in an tuah. A luancia February ni 14 zongah Kale Gangaw lampi pawng i a ummi Chin miphun an tam ngainak Tamphu khua le Caw khua ah sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i kumtling lo ngakchia le CDM siangcachim nu pakhat tal in tualchung mi 11 an nunnak a liam tiah theih a si. Malaysia ah Chinmi nu pakhat a thattu Myanmar rammi pakhat an tlaih cang. Malaysia Kuala Lumpur khuapi ah Chinram Mindat khuapi tualchungmi nu pakhat a thattu Myanmar rammi pakhat cu February ni 16 chun suimilam 2 tluk ah an tlaih khawh cang kong theih a si. Chin miphun nu pakhat a thattu cu February ni 16 ah Dai Community in Malaysia DCM zung rianṭuantu hna le Malaysia nawlngeitu hna fonh nih kan tlaih khawh cang i ṭuanvo ngeitu hna kut ah kan ap cang tiah. Dai Community in Malaysia nih February ni 16 ah an langhter. Dai Community in Malaysia DCM in ṭuanvo ngeitu Ko Hung Nai zong nih Chinmi nu pakhat a thattu hi kanmah Myanmar rammi a si. Ka thah ko tiin amah zong nih aa chim. Cun suimilam 2 hrawng ah kan va tlaih. A kut zong ah Chinmi nu pakhat a rak thah lio i hliamhma pawl hmuh a si. Thah a tongmi nu nih hin amah le mah aa vennak ah a hliamhmi a si lai. A bik in din ei hnu i rit ruangah a cangmi si dawh a si tiah a chim. Malaysia palik nih nunnak liammi Chin miphun nu pakhat i a pasal le inn a hlangmi pawl telh in minung paruk zong chekhlatnak tuah ding in an kalpi hna i an dihlak in chekhlatnak an tuah dih hna hnu lawng ah an thlah ṭhan te hna lai tiah theih a si. A liamcia February ni 14 zing ah Malaysia Kuala Lumpur khuapi i a ummi Padu ah Chin miphun nu pakhat cu a umnak innkhaan chungah namte sawh in thah a tong. Nunnak liammi Pi Yung Ji kum 36 cu Malaysia a phaknak kum tam ngai a si cang. Pi Yung Ji nih a fapa kum 10 le a pasal a tantak hna tiah theih a si. Mizoram ah Myanmar rammi pahnih cu a puak khomi thilri pawl he an tlaih hna. India Mizoram ramkulh le Myanmar ramri pawngah Myanmar rammi pahnih cu February ni 16 ah a puak khomi thilri pawl he an tlaih hna kong India thawngzamhnak NDTV nih a langhter. Motorcycle pakhat aa citmi Myanmar rammi pahnih cu Assam Rifle le Mizoram palik fonh nih chekhlatnak an tuah hna i a puak khomi thilri 3000 le seh thilri pawl he an tlaih hna tiah NDTV nih a chim. Tlaih a tongmi Myanmar rammi pahnih nih a puak khomi thilri pawl cu Mizoram ramkulh in Myanmar ram lei ah a thlithup in luhpi an i timh caah Assam Rifle le Mizoram palik fonh nih an tlaih hna hi a si i phungning tein dantatnak an pek hna lai. A luancia February ni 3 zong ah motor pahnih an check i minung pahnih sinin a puak khomi thilri 800 le seh thilri pawl an tlaih tiah India thawngzamhnak NDTV nih cun a langhter chih. Malaysia ah Chinmi pa pakhat a ihnak ah a ruak in an phawh. Malaysia ram Selangor ramkulh Kajang khuapi ah Chinmi pa pakhat cu a ihnak ah a ruak in an phawh kong amah he naihniammi pakhat nih a chim. February ni 15 zing suimilam 8 tluk ah Chinmi pa pakhat cu innkhan chung i a ihnak hmun ah a ruak in an phawh i Malaysia ram ṭuanvo ngeitu hna nih chekhlatnak tuah ding in a ruak an kalpi tiah theih a si. Rawl kan ei dih hnu ah ka dam lo a ti i innkhan chung ah a it. Zinglei ah rian a kal ti lo i kan ṭhang len nain kan ṭhang khawh ti lo caah a innkhan taw kan bauh i a ruak in kan phawh tiah amah he naihniam in a ummi Chinmi pa pakhat nih Timo Media ah a chim. Nunnak liammi Chin miphun pa pakhat cu Rakhine ramkulh Minpia peng Hapio Letu Chin khua in Pu Aung Wine kum 38 a si i Malaysia ram a phaknak hi kum 10 hrawng a si cang. Nunnak liammi U Aung Wine nih a nupi le a fale pahnih a liamtak hna tiah theih a si. A luancia February ni 8 zong ah Rakhine ramkulh Minpia peng Chetang khua in Chinmi pa pakhat cu Malaysia ram Selangor ramkulh Falam khuapi ah rianṭuan ding in a kal lio ah motor nih a pah i a nunnak a liam tiah theih a si. Sac le India cozah cu ramri chawhrawlnak thawk ṭhan ding in ceihmainak an ngei. Myanmar India ramri ah chawhrawlnak thawk ṭhan ding in sac ralhrang le India cozah ceihmainak an ngeih kong India Shipping News nih February ni 17 ah a langhter. Sac ralhrang chawletthalnak le cawkzuarnak vunci zung in pahnihnak vunci a simi U Mi Min le India ram cozah i cawkzuarnak le sizung vunci a simi Thirjit Prasada cu a luancia February ni 14 ah khan India ram New Delhi khuapi ah i tonnak an ngei i atu bantuk in ceihmainak an ngeih hi a si tiah a chim. Ram pahnih chawhrawlnak ṭhawnter deuh ding in rianṭuanṭi ding le tanglei in ramri chawhrawlnak kalpi ṭhan ding hi a biapi ngaimi a si caah kaphnih in lungtlinnak an ngei. Cu pinah sii-ai pe phunphun le zinan kong zong ah ram hnih chawhrawlnak he pehtlai in ceihmainak an ngei tiah a chim. India ram cu Myanmar ram i a panganak chawlet chawhrawlnak a tam biknak ram a si i ram pahnih chawlet chawhrawlnak man hi a liamcia 2022, 2023 kum ah dollar 1.76 billion le 2023, 2024 kum ah dollar 1.74 billion a si tiah India ram thawngzamhnak nih cun an langhter. Caimayo peng ah khualtlawng motor pawl cu sac nih drone in an kah hna i motor pathum a rawk. Mon ramkulh Caimayo peng Kawdung Kawmana lamtonnak i a ummi tualchung mi khualtlawng motor pawl cu sac ralhrang nih drone in an kah hna i motor pathum a rawh kong Mon Liberation Army in ṭuanvo ngeitu nih a chim. February ni 16 ah Caimayo peng Sebeku hleidonh ah umhmun a khuarmi sac ralhrang i Isau Command tang um Khamaya 208 Battalion in drone phu pawl in Kodu Komana lamtonnak i a ummi Mon Liberation Army hriamtlai phu checkgate le tualchung mi khualtlawng mawṭaw pawl cu zing suimilam 11 le cheu ah bomlung pahnih, chun suimilam 1 le minute 5 ah bomlung pakhat, 1 le minute 9 ah bomlung pakhat tiin voithum tiang drone in bomlung li an thlak hnawh hna tiah theih a si. Sac ralhrang drone bomb thlakmi ruangah tualchung hriamtlai phu Mon Liberation Army le tualchung mi nunnak liammi hliamhma tuarmi an um hraw lo nain mawṭaw pathum a rawk. Caimayo peng ah sac ralhrang le dohthlennak hriamtlai phu hna kar ah kan dirhmun a ṭha lo ngai i sac ralhrang nih hriamngan le drone in nifatin duhpaoh in kahdohnak an tuah tiah Mon Liberation Army in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Pakhoku ah sac anmah le mah kar buainak ruangah a zammi corporal pakhat an tlaih. Magway ramṭhen Pakhoku khuapi ah sac ralhrang anmah le mah kar buainak ruangah hliamhma he a zammi corporal pakhat cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih an tlaih kong Burma Revolution Ranger in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia February ni 15 chun suimilam 12 tluk ah Pakhoku khuapi in mengli tluk aa hlatnak hmun Pakhoku Myai lampi cung i a ummi Anping khuapawng Chegei in sac ralhrang pakhat a zaam timi thawng kan theih caah dohthlennak hriamtlai phu hna nih an dawi i atu bantuk in an tlaih hi a si tiah Burma Revolution Ranger in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. Kanmah fuhpanh in a zaammi a si lo. Thegei ah senior le junior officer pawl nih duhpaoh in an velh ruangah a zaammi a si tiah a chim. An tlaihmi sac ralhrang corporal pakhat hi Salin khuapi hrambun Battalion 254 in Pakhoku peng Kimpin Chegei ah a liamcia 2023 ah khan humhimnak latu ding ah an chiahmi a si. A hmai le a ke ah hliam a tuar i dohthlennak hriamtlai phu hna nih sii-ai in an thlopbul tiah theih a si. A luancia February nikhat zong ah Pakhoku khuapi Division 101 in sac ralhrang i a lut tharmi pakhat cu Burma Revolution Ranger hriamtlai phu hna sinah pehtlaihnak a tuah i meithal zun hnih le hriamnam dang he aa fonh caah dohthlennak hriamtlai phu hna nih tangka an pek i hmunhimnak ah an thlah tiah theih a si. Ngaphe peng um sac outpost sakhan pakhat AA nih an lak. Magway ramṭhen Ngaphe peng Ampadan lampi cung i a ummi sac ralhrang Mathung outpost sakhan cu Rakhine ralkap AA nih an lak tiah theih a si. February ni 16 ah Rakhine ralkap AA nih Ngaphe peng chung um Natidil strategy sakhan i outpost sakhan simi Mathung gate sakhan cu tlamtling tein an lak tiah rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Tungci le Lente lei zongah kahdohnak kalpi dingin timhlamhnak an ngei. Cu hmunhma lei ahcun Natidil i a ummi sac ralhrang pawl nih hriamngan an kah. February ni 16 zongah kahdohnak bawmh dingin raltuknak vanlawng a ra. Natidil tiang an luh hnawh cang tiah Rakhine ramkulh rallei thonglaknak hrampi nih an chim. Natidil strategy sakhan cu sac ralhrang nih hriamngan le ralkap thazaang 100 hrawng in an venmi a si i Natidil sakhan in Tongci, Mathung le Lente lei ah hriamngan an kah tawn tiah theih a si. Rakhine ralkap AA nih Ampadan lampi cung i a ummi sac ralhrang sakhan pawl cu a dihlak nawn an lak cang i Magway ramṭhen um sakhan pawl pehzulh in an kah. AA nih Rakhine ramkulh he ramri a simi Pagu ramṭhen Panṭaung, Ayeyarwady ramṭhen Tapang le Ngataing peng i a ummi sac ralhrang sakhan pawl cu pehzulh in an kah cuahmah lio tiah theih a si. AA nih Rakhine ramkulh le Pagu ramṭhen ramri um sac sakhan an lak. Rakhine ramkulh le Pagu ramṭhen ramri Panṭaung Ṭangkawh lampi cung Pagangre khuapawng i a ummi sac ralhrang sakhan cu Rakhine ralkap AA le ṭangṭi phu hna nih a luancia ni tlawmpal chungah an lak khawh kong tualchung mi nih February ni 17 ah an chim. Cu sakhan cu Panṭaung Ṭangkawh lampi ah AA nih an lakmi Mawṭhi tlangpar sakhan le sac ralhrang nih hriamngan chiahchih in fek ngai in umhmun an khuarnak sakhan pakhat zong a si i Niangcaw khuakar ah a ummi a si. Pagu ramṭhen lei ah a ummi ralhmai sakhan zong a si i sac ralhrang zeizat dah an um ti cu fiang tein theih khawh a si lo tiah an chim. Panṭaung Ṭangkawh lampi i a ummi Niangcaw khua cu cu hlan ah sac ralhrang nih department tlamtling tein an rak chiahnak check gate pakhat a si i hmunram kong he pehtlai in kahdohnak ah a biapi ngaimi hmun a si. Kahdohnak a chuahnak hmun ahcun sac ralhrang nih Ushipik khuapi Niangchiadauh khuapawng number 6 ralvennak thilri sernak sehzung kapahsa in ralkap thazaang an chap tiah tualchung mi pakhat nih RFA ah a chim. Rakhine ramkulh le Magway ramṭhen ramri Ampadan lampi Kaminkan sakhan kahdohnak zong ah sac ralhrang in an hruaitu Khamaya 992 in Chief Strategy Lieutenant Colonel Cho Cho Tat cu AA nih February thla hramthawk ah an tlaih tiah tualchung mi nih an chim. Mengpeng Lingkato khua um sac sakhan luh hnu in an kah i minung 10 an thi. Magway ramṭhen Mengpeng Lingkato khua i a ummi sac ralhrang sakhan cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luh hnu in an kah i sac ralhrang 10 an thih kong New Generation Youth People Defense Force hruaitu Kocia nih February ni 17 ah a chim. A luancia February ni 14 ah Myaingpeng Lingkato khua um sac ralhrang sakhan cu dohthlennak hriamtlai phu hna nih luh hnu in an kah. Cu kahdohnak ahcun sac ralhrang minung 10 nak tlawm lo an thi i dohthlennak hriamtlai phu lei cu him tein hnulei an kir ṭhan kho tiah theih a si. Lingkato khua um sac ralhrang sakhan kahdohnak cu Myaingpeng PDF, Salinci khuapi hrambunh, Joint Task Force le New Generation Youth People Defense Force ṭangṭi phu hna nih an kalpimi a si tiah New Generation Youth People Defense Force hruaitu Pu Cia nih cun a chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.